Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, relata governu sei kansela projetu estrada sira ne'ebé abandona, no fó ba kompañia foun atu kontinua servisu. Enkuantu kompañia ne'ebé abandona projetu sein razaun, sei labele tama tan iha prosesu tenderizasaun iha Ministériu Obras Públikas no ministériu seluk. Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata serimónia lansamentu iha Postu Administrativu Cailaco, Munisípiu Bobonaro, sábadu loron 8, funan Agostu, tinan 2026. Governante ne'e hatete, Ministériu Obras Públikas sei halo vizita ba projetu estrada sira iha Timor-Leste tomak, hodi identifika projetu ne'ebé abandona no projetu ne'ebé servisu la'o lentu. Ministru Samuel realsa, projetu estrada tolu ka haat ne'ebé la la'o ona, kansela tiha hotu, no agora kompañia foun sira kaer fali projetu sira-ne'e atu kontinua servisu. Ne'ebé, ita mai asina, i depois sira retorna tribunál. Entaun, tribunál antes, katak pakote sira-ne'e, tribunál, kuaze fulan lima, fulan enam, seidauk. Entaun, la'ós kompañia mak la hala'o. Jadi, prosesu ne'e seidauk remata. Agora mais ou menos ne'e, ita muda, katak ita mai, sira vizita ona, entaun ita mai asina de'it, o povu, kuandu ba tiga, tempu de, ne'e, atu katak finál, ne'e. Entaun, ne'e mak importante, entaun, mas, iha projetu tolu haat, la'o ona, kansela hotu ona, i agora daudaun kompañia foun halo la'o hotu ona. La iha projetu ida ke kontratu balu, hanesan empréstimu ninian, mak dala ruma halo, tanba sira tenke tuir prosedur husi banku. Banku AIB, Banku Mundiál, ne'ebé sira-ne'e faze tuir loos prosedur banku ninian. Anda balu nanti. Sira tenke tribunál, nanti sira hotu, tenke to'o fulan tolu, fulan haat, sira lori halo mobilizasaun, fulan ida ba hodi halo sai lisensa ambientál, depois sira tenke fali tempu fulan rua tolu ida ba hodi halo sira-nia kem, sira-nia hotu, hotu hampir. La signifika katak la la'o. La'o, maibé la'o hela iha. Fizikamente ita haree la la'o, maibé nia administrativu la'o hela. Ida-ne'e mak ita foin daudaun ne'e muda ita-nia sistema, ita rezolve tiha prosesu administrativu hotu, ikus liu mak tiha naran ita bele asina. Ida insidénsia sira ne'e kansela ne'e karik iha parte ida-ne'ebé? Ida kansela, ida mak suku Liurai, mós kompañia foun la'o fali ona, komesa agora para 20, 30% ona, Kutuberu, mós konta ida, agora 30% la'o ona. Estrada sira balu, estrada barak, estrada urbana. Lospalos, husi Lospalos ba Oe, mós la'o ona, sira fali ba la'o ona. Husi fali ba Tuana, mós la'o ona. Ne'ebé, hotu-hotu la'o, iha parte súl mak balu atrazu tanba udan gasta tebes. Hanesan ita Samu, Naru, Ai, Sorin, udan to'o ohin loron udan tebetebes. Memang sira dala ruma. La'ós la la'o, la'o mós atrazu. Restu, la'o normál. Iha duni estrada rurál sira maka kompañia balu abandona. Abandona tanba sira manán tiha hotu, maibé sira la iha kapitál. Ne'e mak ha'u anunsia ona ba sira, ha'u parese aproveita ho imi-nia servisu. Fó sai ba sira hotu-hotu, liuliu ba kaer estrada rurál, emerjénsia. Semana oin ou semana ida fali, ha'u sei reuniaun hamutuk ho sira hotu, hodi fó hanoin ba sira. Ha'u rasik sei ho ekipa tomak, sei halo vizita ba kada projetu hotu. Se sira ne'ebé mak abandona duni ka, la iha razaun, kansela kedan, kansela kedan i fó fali ba kompañia seluk sira la'o. I sira ida ne'ebé mak mai abandona hela ne'e mós, ha'u sei hakerek sira-nia kompañia naran hotu. Sira labele mai tuir tan tenderizasaun iha Ministériu Públiku ou iha Ministériu Seluk. Ha'u sei hakerek sira-nia naran, fahe hotu ba mosteiru hotu-hotu, para sira labele tuir tan. Ba, sira-nia kompañia, mai, hadau malu, hadau malu, hotu, manán tiha hotu, hotu ba sira, sira la la'o, ne'e impede programa governu nian. Enkuantu tuir Ministru Samuel, kompañia sira ne'ebé abandona projetu sein razaun, MOP sei kansela kontratu no fó ba kompañia seluk, nune'e mós ba kompañia ne'ebé abandona projetu mós sei labele tama tan iha tenderizasaun iha Ministériu Obras Públikas no ministériu seluk. Nia realsa, medida ne'e importante hodi garante projetu governu nian atu implementa tuir planu no programa dezenvolvimentu, aleinde ne'e projetu balun ne'ebé la hahú servisu, la'ós tanba kompañia la halo servisu, maibé tanba prosesu administrativu seidauk remata, inklui prosesu vistu iha Tribunál de Kontas. Maibé projetu sira ne'ebé prosesu administrativu remata ona, kompañia bele hahú mobilizasaun no implementa servisu. Entaun avizu ba kompañia sira, liuliu kompañia ne'ebé kaer projetu estrada rurál, atu la abandona projetu tanba problema kapitál. Samuel subliña, Ministériu Obras Públikas sei halo vizita direta ba projetu sira no kada kompañia ne'ebé ke abandona sein razaun sei hasoru medida tuir regulamentu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.